Buenos días. Bueno, pues gracias una vez más por invitarme a este encuentro, a todos los que organizáis este evento tan mágico, tan original, a Leo por invitarme una vez más. Ya es el segundo año y cuando me he dado cuenta, parece que me estoy convirtiendo poco a poco en una persona, me gusta decir, espiritual. Y creo que todos los que habéis leído y los que vais a leer necesitamos de la inspiración para poder reflejar lo que sentimos. Y eso es estar en el espíritu, ¿no? De ahí viene la inspiración. Entonces, bueno, pues uno de los poemas que tienen que ver con esta parte espiritual que todos tenemos, al que titulé Prometo Señor, tiene que ver con una de estas etapas por las que todos pasamos de momentos bajos, ¿no? En los que uno cree que está separado de la fuente, de Dios, cada uno que le llame como quiera, y eso creo que es un ejercicio grande de soberbia. Y bueno, pues esto es lo que me salió. Bajo la tenue luz morada como tu halo, como tu espíritu, se ilumina tu rostro, Señor, Dios de sabios y necios, de pobres y ricos, de sanos y enfermos, de vivos y muertos. Hoy me postro a tus pies pidiendo perdón, perdón por dudar y no confiar en tu ejemplo, Señor, por asustarme y creer de repente un buen día que no hay solución, por admitir que vivo a veces huyendo, temeroso e inquieto, abandonado a mi suerte, separado de tu amor, de tu luz, de tu alma, que todo lo envuelve y todo lo calma. Te pido perdón, me pido perdón por sentirme distante en lugar de distinto, por decir una cosa y hacer la contraria, por pasarme la vida buscando el amor afuera, en el otro, sin querer darme cuenta que el amor no soy yo. Te prometo, Señor, hacerlo mejor, salir de mi hastío, buscar mi interior, ponerme las pilas con fe y decisión. Prometo escucharte de aquí en adelante, seguir tu camino, salir de mi error, vivir confiado, sentirme el gestor de las decisiones que aportan valor, pues me he dado cuenta, con pena y dolor, lo mucho que el ego nos roba el control, haciéndonos presa de su dualidad y esclavos perennes con miedo a triunfar. Prometo, Señor, cantarle al amor, decirlo bien claro, ponerle emoción, pisar con más fuerza, bailar pegadito a tu corazón y en las noches grises de penas y horror poner en mi altar tu tierna oración, sabiendo que siempre tendré tu perdón, viviendo el presente con fe y decisión. Y ahora, pues la